Isungahaan nga ammo dagiti Pariseo. Ket datayumit ten kakabsat ita, ammo tayo mitten, ita na isuraten. Datayumit nga mangayat nga makastrek iti pagaryan, haan lang nga makakita no di ket makastrek. Na isurat mit dituyen kakabsat nga imbaga ni Apo Jesus nga siyak ti dalan ken ti pudno ken ti biag kunana. San Juan 14 versikulo 6. Awan ti makapan iti Ama no di magnakanyak kunana. Ayan ti Diyos Ama ita kakabsat. Iti langit hangget din. Anya ti kayat ni Nicodemo nga aramiden makastrek. Hanlang nga makikita no di ket makastrek ti pagaryan ti langit. Ket imbaga ni Apo Jesus babaen iti surat na nga siyak ti dalan. I am the way kunana. Isu nga datayo kakabsat ket no anyaman ti kaya tayo nga maamuan adda dituyen. Na isurat dituyen. No anyaman ti kaya tayo nga damagen adda dituyen. No anya ti kayat nasawen ni Apo Jesus imbaga na kini Nicodemo nga masapol mo ti mayanak manen. Adamit dituyen kakabsat. Ngem gaputahan pay lang nga naaramid ni Apo Jesus dayti dalan. Gaputahan na pay lang nga impaay ti bagina apang sakripisyo kadagiti basbasol tayo. Haan na pay nga naibaga, haan na pay naipalawag kini Nicodemo idi. Ngem datayo metin nga kapsat kit talaga nga nagasat tayo talaga nga nabendisyonan tayo. Talaga nga naparaburan tayo ti Apo. Gapo ka daytoy nga nasantuan nga sa una. Nga ada amin dito'y Biblia. Isut ka po namin kakabsat nga ang kanayon kung nga ipalpalagip kada kayo amin nga masapul tayo nga basain daytoy. Masapul tayo nga basain. Iti may isa nga palawag ni San Pedro kadagiti Hudyo no anya ti kayat nga sawen ti mayanak manen mabirukan iti umunang libro ni San Pedro kapitulo 1 versikulo 20 aging gana 23 daytoy ti panangipalawag ni San Pedro kadakwada no anya ti kayat nga sawen ni Apo Jesus idi baga nga masapon mo ti mayanak manen. Kunanakit, sakbay a pinarswat ti Diyos ti lubong, pinili na ni Kristo, ket maiparangarang kadagitoy maudi nga aldaw, tapno maisalakan kayo. Gaputa na mati kayo kenkwana, nagtalekay ti Diyos an namagungar, ken na magbalin kenkwana, aman nakabalin unay, na iturong iti Diyos ti pamati, ken namnamayo. 22. Babaen iti panagtungpalyo iti kinapudno. Panagtungpal kakabsat iti kinapudno. Naglagay pinta yung nga baga ni Apo Jesus nga isuna iti pudno. Isuna iti dalan, isuna iti pudno, isuna pa iti biag. Babaen iti panagtungpalyo iti kinapudno, tikat nga asawan kakabsat kit no anyaman, dagiti insursuro na, kadagiti adalan na iti, isumit, isursuro na, kadatayo nga adalan na ita. Ket masapul tayumit nga tungpalen ida amin. Amen? Babaen iti panagtungpalyo iti kinapudno, napakawan dagiti basbasulyo, dagiti basbasol tayo, ket nadalusan kayo, nadalusan tayo. Gapu taaddan pudno a panagayat yo kadagiti kakabsat yo iti pamati agiinayat kayo nga rod iti amin a puso yo. Naipasngay kayo manen
Saan a babaen iti agrup sa bukel no diket babaen iti si bibiyag ken agnanayon a sao ti Dios. Naipasngay kayo manen. Naipasngay, nayanak, manen. Nagpadadamit lang kakapsat. Ang kitin. Naipasngay kayo manen, saan ang babaen iti agrup sa bukel, no diket babaen iti si bibiyag ken agnanayon a sao. Agnanayon a sao ti Dios. Sao ti Dios. Hindi po nga na kakabsat, adan ti sao, ket ti sao, kadwa ti Diyos, ket ti sao, Diyos. Ket dito nga sao, nagbalin na tao, nakipagtaeng kada tayo. Amen. Isu dayta ti baga na nga kinapudno, isu dayta ti tungpalin tayo. Ngagnanayon, gaputa isunat ti sao ti Diyos. Numamati tayo ken niapo tayo nga Hesus Kristo, may sa tayo abaro aparswa. Akas inexplikar ni San Pedro. Dito pa iti kunana, ijay may kadawang Korinto, versikulo, or kapitulo 5, versikulo 17, kunana kit, may sa abaro aparswa ti siya, sino man ang mainaig ken ni Kristo. Naglabasen dagiti daan, abanag ket limtengen dagiti baro. Ulitik manin kakapsat, may sa abaro aparswa. Asla dagiti mayanak manen, baro damet aparswan. Ang ketin, dagiti naipasngay manen, baruda a parswa. New creature. Dapat dito may isang nga nabirukak ijay San Mateo, Kapitulo 3. Amukmet nga, dito pa iti may isang nga padto nga amumet ni Nicodemo idi. Kaputa na isurat, dito ijay libro ni Esaias. Iti dayta at tiyempo na panihuan ang mamunyak ijay let ang ti Judea ket nangas kasaba. Lagi pintayo kakabsat nga ni Juan nga mamunyag ken ni San Juan nga adalan ni Apo Jesus ket handa nga sabali dagiti nga dua, handa nga agpada. Ada ni Juan nga mamunyag, John the Baptist, adamit ni Juan nga adalan ni Apo Jesus. Isu ti insurat ni San Mateo dito nga 3, versikulo 2, agbabawi kayo kadagiti basbasolyo kinunana agsipot ta asidigen ti pagarian ti langit. Again, pagarian ti langit, asidigen kunana. Ni Juan ti kayat asawen ti propeta Isaias, idi kinunana ijaylet ang adda mangipukpukaw. Isagana yu ti dalan ti Apo. Pasayaaten yu ti pagnaan na. And then, versikulo 11, dati di kunana. Dati di bagbaga ni Juan nga mamunyag. Bunyagan kayo iti danom kas pakakitaan ti panagbalbaliw yo. Ngem, ti umay asumasaruno kanyak, bunyagan na kayto iti Espiritu Santo ken ti apoy. Dakdakkel apan nakabalin nangim siya. Jak pa'y maikari amang bitbit iti sandalyas na. At ididimting ni Jesus ijay Jordan, nagapoy ijay Galilea, tapno pabunyagan ken ni Juan. Yan kaya, nung malagip yung kapsat kit, kaya't ni Juan nga lapdan na, bunyagan ni Apo Jesus. Yan kuna ni Apo Jesus kit, siyak kuma, kuna na kini Apo Jesus, siyak kuma tiriping na abunyagam, ngem aping umay kakanyak, kuna na kini Apo Jesus. Dito imiti ko na ni Apo. Bayam maaramid ita, daytoy tapno matungpal ti amin a pagayatan ti Dios. Sumbat ni Jesus.
Ket hindi bagana dayta manamong ngarod ni Juan. Pinunyagan namin ni Apo Jesus. Dati nga kaya't kumit nga inayon dati nga panagbunyag nga may laok ka dati nga mensahe ta nga kakabsat. Gaputa uray ni Apo tayo nga Jesus kit nabunyagan met. Uray nuhan na nga masapol ngem gaputa isu ti pagayatan ti Dios inaramid na met. Dati nga pagbunyagit kada ti kasto DJ panagtungpal ti Apo. DJ San Matthew Kapitulo 10, versikulo 32 ken 33, kuna na ditigit, siya sino man amang ipaduyak-yak kanyak, ipaduyak-yak kun tumit iti imatang yamak sa dilangi. Yemti mang libak kanyak, ilibak kun tumit iti sanguanan ti amak sa dilangi. Kakabsat no data yung amapan nga makibunyag kit, dahita ti may isang nga way nga mangipakita tayo, nga mangipaduyak-yak tayo, nga datayo ket adalan na, datayo ket anak ti Apo, datayo deta nga oruprain ti nga mabauti saran men og pabunyag ket deta DJ kasla ipakita tayo iti lubong nga ti Apo tayo ket ni Apo Jesus. Deta laeng han nga gaputa mabunyagang ganggit, han nga deta tiga po na nga maisalakan ka, haan. Deta pamatim kini Apo Jesus, isu deta ti pakaisalakanam. Deta pag nagbunyag mo met kakabsat kit, deta ti pakitam kadakwada, kadi tero nga lubong, kadagit isu amin nga makakita, nga ni Apo Jesus, isumit iti Apo. Isu nga idi naramid isu nga idi nagpabunyag ni Apo Jesus kini Juan nga mamunyag ket imbaga na nga masapol nga maaramid da ito'y tapno matungpal ti amin a pagayatan ti Dios. Tapno matungpal. Kapsat kahit ko lang nga ipalagip kada kayo amin, kada tayo amin nga nagbasol tayo amin. Ijay taga Roma 3:23 ko na nga nagbasol amin at tao. Nagbasol amin at tao. Ket agkurang da iti kinadayag ti Dios. Ket ti basol ti supapak na ket patay. Tapatay ti supapak ti basol. Ngembiyag nga agnanayon ti isagot ti Dios gapu iti panakikay kay satayo ken ni Kristo Jesus nga Apo tayo. Ulitik man yan kakabsat. Haan nga deta panakabunyag tayo isuti kahit nang asawan nga maisalakan tayon. Ngem gaputa mamati tayo kini Apo Jesus, gaputa isuna ti Apo tayo, our Lord. At aramidin tayo met iti imbagana. Isu nga agpabunyag tayo. Gaputa imbagana. Di San Marcos 16 verse 15 aging gana 16 met laing imbagana kadakwada. Dito imbaga ni Apo Jesus kadakwada. Kadagiti adalan na isumet dayta ti ibagana kada tayo kakabsat itang arabii. Ingkay iti intero alubong ket ikasabayo ti naimbag adamag kadagiti amin aparswa. Ti mamati ken mabunyagan maisalakan to ngem ti di mati madusan to. Dayta DJ kadakkelan abilin Great Commission nga mabasbasa tayo ng kwadito yung Biblia kapsat. Kaya ti pakaisalakanan tayo kapsat kit ulitik manen. Kan nga gapoy tinaramid tayo no di ket tinaramid ni Apo Jesus tayo. Gapoy tinaramid na. Mabiro ka ni taga Efeso
2, versikulo 8, aging gana 9, kung nanakit. Tagapu iti parabor ti Diyos, na isalakan tayo, babaen iti pamati, saan nga insalakan ti bagi, yo, gapu iti naramid yo. Kan tayo nga insalakan ti bagbagi tayo, gapu kadagiti nararamid tayo, no nyaman nga kasayaatan, kaimbagan. No nyaman dagiti nararamid tayo, idi kin araramidin tayo itakakabsat, haan nga dayta ti pakaisalakan tayo. No diket ti pamati tayo, kini Apo Jesus tayo. Amen. Insagot kada kayo ti Dios ti panakaisalakan yo, tapno awan ti mangipasindayag iti daytoy. Dito ti mangmangig tayo nga saved by grace. We are saved by grace. Amen. So nga kapsat, no adda ti mangdamag kata kayo, no adda ti mangmangigyo, babaen kada ito nga insaw ti Apo nga no, haang kayo nga makastrek iti pagarian ti langit unless nga maianak kayo manen iti sungbat nakakapsat ket ita pamati yo. Ita pamati tayo. Amen? Ita pamati